Leɛla, sselɛa lɛali, sselɛa yelhan. Acḥal a gma? 25000. Voilà, monsieur. Merci. شكرا. Ṣṣeḥḥa u lehna, argaz lɛali. Allah yesselmek, ṣṣeḥḥa. Ɣilas, steqsi si la télé-nni kan, ɛni. Ya Si Lḥusin. Aslama Ɣilas. Sibal. Aslama yelli. Taswiɛt-a ara s-yexdem ass-agi jeddi. Acu? Iseqqi iman-is. Aha tura mi maɛlic. Dayen, anef-as. Ruḥ a yelli ɛawen yemma-m. Ruḥ. نجمة الحلقة الفائتة قبل التأثير، إنها Ad tuɣaleḍ ɣer Fransa a jeddi? Rǧu-yaɣ kan ad ndukkel akken, a? Baba! Baba! Anda-k? Ha? Aya ad teččeḍ imekli. Nekk ass-a imensi-inu ar d aya. Aya mazal d lawan imensi. Ad teččeḍ qbel imekli, syin akkin isal. Allô? Ḥṛem yemma-m. Ar ma ur d-tusiḍ ara, ar d nekk ɛni iruḥen ad kem-id-skerkreɣ si texlaṭ. I tberkeḍ din. Ihi mačči d tameṭṭut ay lliɣ. Allô? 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 Acu i kem-yuɣen? D kemm i yi-iceggben. Safeɣ-d sbabek-in tura. Wagi d lxir. Jeddi-nni n yemma-m ara txellṣeḍ. Siwel-d a tamcumt, am iniɣ d nekk. Imeslayen. Akka ara tdum ddunit. Ihi tɣelṭeḍ mačči d kra. Wa yeɛya, wa yestufa, wa yesmendag isufa. Ad kem-ḥarmeɣ deg wayla n lejdud! S kra i m-xedmeɣ! Nettat i iḥaren akka, yella wayen i d-teqsed. Ulamma ɛzizet ɣer tiṭ, timi nnig mi d-tekka. Ar tura ddiɣ-as di lebɣi. Nettat ara yettsuḍun iɣiɣden, tebɣa ad tceɛɛel tmest. Acu kan fehmeɣ-tt. Nettat d wergaz-is msebran, mmi-s tura meqqer, yedda d baba-s. Tebɣa lemwansa di Fransa. Thudd axxam-is, ad teglu yis-i. Daɣen ula d nekk, ɛyiɣ di tudert am tagi. Xas iɣaḍ-iyi Waɛli, tejreḥ tasa-w fell-asen. F arraw-iw, d Si Lḥusin yenṭerren. Aṭas ad as-yinin d yir tameṭṭut, teǧǧa-ten. Cetleɣ-d seg uẓar n tijehli, ur ttɣimiɣ ara. Terwi ddunit-iw. Baba yeɣba. Yemma tesbur ṭṭlam i wallen-is. Weltma tectaq ad hnen wiyaḍ. Sliman tiɛewji yerna asfeɣnen. Yesɛa lḥeqq Waɛli. Deg iẓuran i ten-tnuɣ. Ayen megreɣ ad srewteɣ. Dayen tura, sawmen-iyi wat laxert. acu i kem-yuɣen? Ayya, i leɛnaya-m, aki-d, xdem-iyi, acu i kem-yuɣen? Ayya, aki-d i leɛnaya-m. Aki-d. Ayya, tesleḍ-iyi. Ayya, tesleḍ. D Mina, aki-d i leɛnaya-m. Ayya, aki-d ttxil-m. Acu i kem-yuɣen, ayya? Aki-d. Ayya, tesleḍ-iyi? Ayya. Aki-d leɛnaya-m, kker-d. Aki-d ttxil-m. Aki-d leɛnaya-m. Rǧu ad m-d-awiɣ cwiṭ n waman. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Uh. Ay, sew cwiṭ n waman. Ax. Cifa ɛmay. Way. Tzemreḍ ad tekkreḍ, ayya? Kker-d leɛnaya. Kker-d. S leɛqel kan. Ayya, ad kem-awiɣ ɣer sbiṭar. Ad m-d-awiɣ ṭṭbib s axxam. Ala a yelli, ala. Ḥliɣ, ḥliɣ, tura nekreɣ. Ayɣer d-terniḍ ameṣruf? Cifa, Cifa. Lli ddan-im, wali-yi-d. Wali-yi-d. Rǧu ad m-d-awiɣ nnwaḍer-im. Rǧu. Ax a nnwaḍer-im, sit. Aya teẓriḍ aṭṭan-iw d urfan. D Sliman i m-yerwin lmux-im. Ala a yelli, a tamcumt-nni n weltma-m. D acu i tebɣa ɣur-m tinna diɣen? Aḥeḍru-tt-id ad d-tas. Ad d-tas? Ar dagi? I melmi? Ur ttagad, ur ttagad aya. Iles ur yesɛi iɣes. Tettɛeggiḍ ur tettɣeẓẓiẓ. D aseglef kan i d ccɣel-is. Ay ugadeɣ ad aɣ-tezzenz. Ad teglu aya s wedrum. Ad ɣ-tezzenz? Ur yelli kra i nexdem akken ad ɣ-tezzenz. Neɣ yella kra? Ala, ala. Ad tezzenz axxam. Ugadeɣ ad naf iman-nneɣ di berra. Ay, ay. Ah, ula d kemm aya. Yak axxam ɣef baba i iga-s, ur tezmir ara ad tezzenz. Am ikkes Rebbi aɣilif. Iwacu akka d-tewwiḍ lqecc-im a yelli? Acu i yeḍran? Ad kkeɣ kra n wussan ɣer ɣur-m aya. Aql-ikem-id tuḍneḍ ad beddeɣ ɣer ɣur-m. Ini-yi-d kan tidet a yelli. Acu yellan? Ur tesɛiḍ i yellan aya. D ayen i kem-islexsen, i deg-i seḥlulin. Yiwet n ccetla-nkent. Mxallafen iḍudan aya, mxallafen. Myunṭaḍen ar yiwen ufus. Anda akken i tettwaqnaḍ, i tettwaṭṭfeḍ a yelli. Yir agḍi, yir tameɣrust. D ddeɛwessu ay nezzuɣur. Kcem. Ṣaḥit. Qqim. Ṣaḥit. Tufiḍ-iyi ttxemmimeɣ fell-ak. Yah? Mmektaɣ-d ass-nni, asmi ɣ-d-tenniḍ, uqbel ad d-ilal bab-is, yettceggiɛ-d Rebbi ayen ad isɛeddi di ddunit-is, s wayen yelhan d wayen diri. Akka. Yal yiwen ikmes-d lmektub-is sɣur Rebbi. Rebbi ijerred i yal amdan ayen ara yesɛeddi di tudert-is, ama d lxir, ama d ccer. Uqbel ad t-weṣfent lmalaykat di tɛebbuḍt n yemma-s. 40 yum uqbel ad d-ilal, yettceggiɛ-d Rebbi lmektub-is ar ddunit. Setti Malḥa tezga tessaram ɣef baba asmi meẓẓi. Teqqar-as tawenza n sseɛd, ma yekteb-itt Ṛebbi, d aɣezfan n leɛmer. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Mi ɣ-d-isawel ad naweḍ. Akka i d at zik. Ttleqqimen ameslay. D netta i d tilelli-nsen. Zgan qqaren, lmektub anda tebɣuḍ tiliḍ, ad k-id-yaweḍ. Yernu d netta ad d-inadin fell-ak. Yemma, ar ass-a, mi s-ɛerqent, tettaf awal ad tesseqluc. Ayen iketben, ihcic. Ayen yektib, yeqqur am yic. Ula n yisem iɛawem umcic. Twalaḍ? Akken ad yili umdan d ilelli, ad iseqdec rrẓana d leɛqel. Acukku d lsas unadi ara yeṣren bab-is. Ulac win i d-yennan yir abrid sɣur Ṛebbi i d-yekka. Leɛqel irfed amdan, i yennuɣen d leqrun akken ad d-iseɣli azaglu t-iɣeḍlen. Amdan ur iḥwaǧ ara abeckiḍ akken ad iɣḍel lweḥc. S nneyya-s ara iɣḍel s kra n win ur nesɛi Ṛebbi deg wulawen-nsen. Ṛṛuḥ n umdan ittucud gar sin iberdan. Yiwen, yessekna-t waṭṭan. Ma d wayeḍ, yesselqaf gar ifassen n lmektub. Di tikli n tmusni i d-yettifrir ddwa, lehna d tawzel n leɛmer. Ar tewser, leɛqel n umdan iɣelli. Ur iṣeffu ara. Ad s-ɛerqen imeslayen, ad ittnadi fell-asen. Yella kra i irekkun di lmux-is. Mačči d kra i yettmettaten deg-s. Ur ttlalent ara tiyaḍ. Yerna skud yettimɣur, skud aṭṭan ijebbed deg-s. U yettawi-d yid-s ayen nniḍen. Dagi d baba i d-teɛniḍ? A Ccix Wali, aṭṭan-agi mačči ala i tewser i t-id-ittawin. Yella deg idammen, di tfunyent, ma yeɣli ɣef uqerru win meqqren, deg aṭṭan n wul, n sskeṛ. Baba d asusam. Ayen akk iɛeddan fell-as ulac a wi t-yeẓran. Leɛmer i d-yenna aḥ, neɣ yuẓẓaf-d, neɣ... Akka d lǧen-nsen. D nutni i iteẓẓmen lqerḥ. S kra iɛeddan fell-asen di lgirra-nni urumi, leɛmer ruḥen ɣer ṭṭbib, leɛmer duwan. Am akken yura deg uqerruy-nsen, kullec ad iɛeddi. Leɛmer i d-ccetkan. Ttraǧun ad d-telḥeq lmut, imiren ad sersen aqabac. Yiwen umuḍin yenna-yi-d tinirti d tamcumt. Nettat i yebɣan akka. Leǧnas qqaren, awer yaru. Wagi-nneɣ, ayen yuran deg uṣenduḥ, ula anda ara iruḥ. Tura, ur yettekkes ḥedd ayen yura Rebbi. Akka. Tura netta d amuḍin. Kemmini d ṭṭbib. Yak, ma inuda-d fell-am, ad kem-yaf. Iban wannect-a, a ccix. D acu, ayen i ɣ-yuɛren s nekkni s ṭṭebba, d asenṭeq n waṭṭan. Win imeqqren, yettsetḥi ad d-yini ayen yellan. Am akken d lɛib ar ɣur-s. Akka. Yettḥassa iman-is, am akka s-ɣlin ifadden, am akken ula mumit. D tazmert i d tirrugza. Ma mazal yiwen uẓar kan akka iteddu, ad k-yini lḥemdullah. Am ufurk ineṭḍen ɣer lǧedra, iɣil mebla ṛṛuḥ-is, ad qqaren iẓuran-is. Akka i d taqbaylit. Xas yeɣli bab-is, ad tidir tjaddit. يعطيكم الصحة دكتور. Ax a yelli ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Sew di leɛmer-im a yya. Ay ul ddu d uḍar-ik, ur leḥḥu ɣef lhawa. Lḥila ixezznen tamemt, swayes tesleɣ d nniya. Kra n win fi teḍher tafat, s leɛtab i tt-id-iḥella. Ilaq ad terreḍ ddehn-ik ɣur-s. Mačči d kra ara ibeddlen deg-s. D acu ara ibeddlen deg-s? Ayen i ixeddem akk zik, ad s-yeɛreq. Ayen akk iḥemmel, ur ileqqem ara dayen. Ad tekfu fell-as ddunit. Ula d imeslayen ad s-ɛerqen yiwen yiwen. Ur ten-iseqɛad ara, ur ten-isdukul ara, ur ten-ittfak ara. Ad yessexlaḍ kan. Netta ileqqmen deg imeslayen di tebḥirt ijeǧǧigen. Ad yeqqar yimi-s. Ad inṭeq s imeṭṭi. Ad yekkaw ṣṣut-is. D ayagi i s-d-iṣaḥen d lmektub. Lɛeql-is ara yekkawen. Ur d-iḥekku ara ayen iḍurren yid-s. Ur iceffu ara. Ih, ilaq ad s-teṭṭef ɣef ufus. Ilaq. Yezmer ad yettɛedday 30 iberdan zdat tewwurt n uxxam-is, ur tt-ittɛaqal. Ula d leḥsab ad s-yeɛreq. Ilaq ara ad iqqim weḥd-s, yak? Ad t-taṭṭaf lxelɛa. Ad yettagad, ad yettbeddil s imeṭṭi ar taḍsa. Ad yettɣimi deg umṭiq ur nesɛi ara ccɣel. Yezmer ad yesrusuy lqecc, ɣas mačči d amkan-nsen. Ad yetteffeɣ ḥafi di ccetwa, ur yettarra ara ddehn-is ma iqerreḥ-it kra. Ad yettcali, ad yetteddu kan. Yerna skud ileḥḥu di leɛmer, lehlak-agi ad yaf iman-is. Ad yeṭṭuqqet. I lmakla? Meqqar ad yečč ayen yebɣa. Ala. Ad s-tekksem aksum d kra d-yekkan seg-s. Tzemrem ad s-tmuddem lḥut. Aweqqas, tildut, aqerrus. Kra d-yurew lebḥer. Ɣur-wet. Kksem-as daɣen ayen ẓiden d kra yesɛan tasemt. D acu ara yečč ihi? Lxeḍra d lfakya. Yerbeḥ. Aya dafɛet. Ɣilas! Sibel! Iyyaw a tarwa, yusa-d jeddi-nwen. Ɣilas! Sibel! Ɣilas! Sibel! Ɣilas! Slim. Dayen. Tameɣra-nneɣ a Crifa, 5 étoiles. Awi-d, awi-d ad waliɣ. D lḥenni a Slim. Sliman, d lḥenni. D lḥenni! D lḥenni! Sefhem-iyi-d. Ad kkseɣ zenṭra-nsen. Ad ten-id-leqḍeɣ yiwen yiwen. Ḥerm yemma-tsen. Ḥerm yemma-tsen ma yufa-ten-id wass. Nekk d Lɛerbi llan d uccen mu yessinen ara. Ih, ih, a mmi-s ɛemmi, akka, akka. Kker. Ad ten-snegreɣ. Kker, kker, ttaṛ yettuɣal d tibeddi. Mačči ɣef iḍarren, mačči. Ad ɣlin am yizan, a Sliman. Nekk d Lɛerbi llan d uccen mu ssinen ara. Ruḥ a Crifa, ruḥ. Lḥenni yella, tameɣra ulac. Lɛerbi llan d uccen. A mmi-s ɛemmi, ruḥ. Lemmer sɛiɣ sin lerwaḥ, tili ad ḥasseɣ yid-sen mi ara d-ttcetkin, mi ten-icekkeb uxemmem. Yal wa yebɣa ad yili d wayeḍ. Ma yella yiwen yuli, ad d-iṣubb. Win iṣubben, ad yekker. Ma yiwen di ṭṭlam iteddu, wayeḍ taṣebḥit, ad hummen. Yal wa yettnadi ɣef wa, mi myufan ad mfaraqen. Mkul yiwen deg ubrid-is. Ay akal musan-k-id di sin, yiwen qabel-it s aẓar, wayeḍ smundel-it s uxeclaw. Lmed deg-k ay akal, yak tajeǧǧigt mi tt-tessemɣiḍ, ma deg-s ttesriḥ. Mi tsuḍ, tecba tafsut, deg-k i d-teffeɣ. Kečč tettruḍ s lferḥ, nettat tessru imeṭṭi s sser. Yiwen n ṛṛuḥ yesɛa nnif, wayeḍ ibbab aɣilif. Ulac win ara igezren wayeḍ. Ur yelli uḥkim, ur yelli cciṭan. Gar yiwen n ṛṛuḥ d wayeḍ, yuzzel wasif. Am yigider bu sebɛa iqerra, neɣ bu sin iqerra axir. Yal wa yerfed igenni-s. Akka i tt-iɛwej i ufurk. Mačči d lǧedra i tent-yuɣ. Wissen anda i yelleɣẓ am yiger. Ziɣen yelha win yesɛan yiwen n ṛṛuḥ, a? Acu tennam? Attan teččenčen. Ruḥ ad testeɛfum, ayya. Lwiza, amek akka yella uxxam ussan-agi? D ṛṛeḥma n Ṛebbi. Xas yemma tezga teqqar-iyi-d mi ma k-id-neɛreḍ ad teččeḍ imensi. Ad tt-iɛuzz Ṛebbi. Dɣa mi d-tbedreḍ yemma-m, tt-ḥwiǧeɣ. Ur ẓriɣ ara ma testufa, ma tezmer ad texdem. Ih, kul ass tettmenni-d ad tɛawen baba. Ad tbedd ar baba, yak teẓriḍ d amuḍin. Ad d-yawi Ṛebbi ccfa. I tmeṭṭut-ik, ɛni ur testufa ara? D acu tebɣa ad s-texdem yemma? Akka m-d-nniɣ. Ad texdem leqdic n wexxam, abraz, aniwel, tarda lqecc. Ayagi-nni txeddem-it segmi d-ilul. Aha kan, yal ddurt ad txelleṣ. Ay a ccix, yezwar lxir-ik, mačči akk d aɣbel. I tmeṭṭut-ik, ɛni tuḍen? Ala, ur testufa ara. Tceggeb-itt lxedma s ussan-agi. D acu txeddem? Nnan-iyi-d akken tettaru tiktabin d isefra. Tettaru, ah. Tira n tmeṭṭut tettaf ayen ixuṣṣen, tettegras i wayen d-iteddun, tessemɣay asirem u tesserbaḥ nniya. D acu i tt-ixulfen ɣef tin n urgaz? Tin n urgaz wessiɛet. Ilaq-as ad ijerreb akken ad icehhed. Xas ad yeṭṭef izem seg ufus, ad s-yini d lǧehd ay ixuṣṣ. Netta, yuɣ-itent deg wul. Yettsetḥa s wudem i d-ibanen. Ansi m-d-yekka yakk waya? Tameṭṭut, segmi tettiwsir di ṣṣifa, argaz yettimɣur di ttrebga. Ihi, tessefrayeḍ-d i tmedyazt, ya? Ttakeɣ lebɣi kan i wayen yessusumen deg-i. Imeslayen-im sɛan azal a Lwiza. Ilaq-asen ad d-frarḥen. Tilufa n wulawen ulwent, di lemnam ferrunt, ur ḍerrunt. Ilaq ad m-d-mmeslayeɣ ɣef temsalt-nni ɣ-yeɛnan. Axxam ussan-agi ur yessefraḥ ara. Wellah ma ẓriɣ s wanda ara m-d-bduɣ. Ya Rebbi d lxir. D acu d-yeḍran nniḍen? Atta amek tella. Tura a Crifa, teẓriḍ baba yetɣerreb acḥal n lesnin ayagi. Kul yiwen amek ara yettɣenni, kul yiwen acu n tmacahut ad d-iḥku. Nekkini dayen ɛyiɣ, ɛyiɣ, ur s-selleɣ ara i tigi. Tura yemma tugi ad nteddu ar taddart. Mina, weltma-nni yellan dagi, niqal teqbel, tuɣal tbeddel ṛṛay-is. Ma d tin yellan di Fransa, ddeɛwessu-nni yellan di Fransa, ad k-teqqar nekkini nnesba-agi ur tettili ara ma ulac-iyi dinna. Yerna akk ayen i t-iɣelben, ayen akken i d-heggaɣ s wass ara nexdem tameɣra, yeffeɣ-iyi afus. Maɛlic, ruḥ-d s axxam, hḍer akked imawlan-iw. Meqqar ad k-issinen, ur s-qqaren ara tedduɣ d menwala. Tura kemmini i d-tessufɣeḍ iferrawen, s wass ara nesrifgeɣ s axxam-nwen, neɣ amek? Wa meɛdur, wa aḥlil. Zik kullec yeshel. Tura mi d-yewweḍ ṣṣeḥ, yuɣal ur tezmireḍ i wira. Tura kemmini, ḥaca ahdum-im i yeqqimen, neɣ amek? I imawlan-iw d acu ara sen-iniɣ? Ini-asen tidet, ulac am tidet di ddunit. D acu n tidet? Ur yi-ttamnen ara. Aql-iyi nekk ur yi-umineɣ ara. Ini-yi-d belli d imawlan-ik ur yi-bɣin ara, ad nefk ṛṛay i Rebbi. Ma yella tbeddleḍ lfeṭṭa s nnḥas, ula k-id-yewwin ɣur-i. I tura kemmini tɣeẓẓeḍ aẓekka, neɣ amek, d acu tebɣiḍ? Ih, ad k-ɣzeɣ aẓekka, ih, ad k-ɣzeɣ aẓekka, u yerna ad k-neǧreɣ leḥyuḍ-is, ur k-sselxaseɣ talaɣt. Nnaɣ a Rebbi, ma yella mačči tagi d lmut, d acu-tt ihi? Yewɛer ad txedɛeḍ yelli-s n medden. I tura ad thuddeḍ adrar si tqacuct, neɣ amek kemmini? Imawlan-iw heggan iman-nsen. Nniɣ-asen, i wass n ssebt-agi, xwali d-ruḥen si Wehran, xwali si Ɛennaba. Kemmini zeɛṭa ki teqqneḍ-iyi lḥenni, nekkini ur ɛlimeɣ. Di taddart nettemyuɛqal s iḍuḍan ufus. Ulac anwa ur yesli. Ih, i umbeɛd? Amek ara d-xedmeɣ, amek ara d-qableɣ? Yelli-s, nekk d yelli-s n wedrar. D Crifa. Ih, ẓriɣ. D yelli-s n tfamilt. Mačči d aya, mačči d aya. Rrbeḥ deg ufus n ccix i yella, akka i yeqqar Lɛerbi. Daɣen. Amek i nexdem ihi tura? Ulac, ini-asen tidet, Sidi Ṛebbi ad yefteḥ tiwwura, d aya i yellan. Mi d-yers lmeṣbeḥ, yeɣli-d ṭṭlam, tecɛel tafat. Ur ẓriɣ ara acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ nnig wannect-agi a Crifa. Qabel tawacult-im, ini-asen ṣṣeḥ, d ayagi i yellan. La ɣaleb, ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ nnig wannect-a, ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Win yettnadin leḥlal, ur iɣelli, ur yettmal. Crifa d yelli-s n tfamilt. Ur sexnunuseḍ ara isem-iw.